Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík Septembor 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bordarot dui sorkare miting goijjé, ziba Borma ar Bangladec. Sorkar hodin bec manúic loi bone de hétalla, tóile bec maincór mamala goríyum hode yián nogoré, nogoríyum hode yián goré. Ziyán óibo, yián noóibo en hoó, ziyán noóibo, yián óibo en gorí goré, ín hodún sistem. Tóu bec ar hom hamla óit fare. Tóu bec ar hom hamla óit fare. Kiyólla yiántu hotodin age eke eke duwá sairgwá bidiyo fera bonor mazé ar de asé Rohingya maincór bidiyo, Rohingya abas der, focák findi militari kualai héngoriyóre íinor corca Nepidot goijjé. Híinor Musolman faile de maron, ar honó sual nai. Íinor kissú hotábattára Naingan do Pain Tring Tadong tana ókkol ziín asé, telibicon ókkol, híinor mazé goijjé. Tóile íinor toskera onoráre fúnaiyí. Toi cisí ba aiccó honti en hoódde híano hoiyé. ARSA báñgi sairgwá óiye, duwá kemot uggwá tará nize baza asé. Endilla íinor toskara goijjé. Ar uggwá zibá niki ARA buli hoóra, ibá óiye de ARSU báñgiyóre goijjé de. ARSU thúthú fá óiye de en hoór. Hín ítara toskara ín tuáñráre fúnailam, ar bad diyum. Abke cisí anor zoriya tará zettót bec manúic súpong óiyoré goríbolla ókat nóoite cis sóoli farile gorón, noóile dáya zaga forodde óile nogorón, yián bere bekkúa sóhi, ítara buli, uitara buli noó, bekkún. Deká ówa hom, gorá ówa beci. Deká hom gorón, bec deká dile, hom goille, yiánor mazé ijjoto no táke, ujuto no táke. Rohingya koumottú agottú deká ówa beci ói zagói de, tálla buliyóre yián nuksana. Duni decór mazé ziyán hál asé, fera asé, inor mazé, tará de asé sistem ókkol goríbo. Okultíyo manúic dhakibó, ekultíyo manúic dhakibó, zibá uggwá Naikkon Sirittí, Koksbazar elaka, hoilé Bandorbon elaka, Naikkon Sirittí, de asé Gondumor eçe zaiyóre miting goijjé Bangladecór manúic 30 zon, fulic fiyada miliyóre, ar Bormato, Bormaró hoó zon, in bekkúne miliyóre bordarottú ziín nicá faní fargarar Bormar kúlti cis iínoré bon goríbo buli hoóiyoré de asé tará hámgam ibá cúru goijjé. Zari hotodin táke, yíanor honó biccác nái, mogor tará hoódde ki añára ibáre daimon salu rakíyum, en hoóra. Hé hísabor uore dukkíta manúic ítarálla buliyóre zará horkot borkot nuksan goróinna asé, ítarálla buli duk goródde hoódde ale dole, zale lamiyóre kiccú manúic ziíne ham horos gorí há, ítarálla toklif. Toi arekkúa ehón, de asé héçe gurúp zibá accíl, íba dhore. Mitin ibá bairal óiye mottor dhore zar forante agottú sáraiyé, en hoódde eriya. Kissú manúic kemot góille gái en hoór, bekkún de, einla teinla eriya. Kissú ekule farai giyé en hoór, kissú ekule farai aiccé en hoór, kissú geramot góille, hotábattára ókkol tará tará ki neeler. Bade no nizor koum nuksan goríle te Allaré juwab dibó. Añárar hotá óilde dua goró, Allah basai rakók. Allaye basai rakók. Bas, nuksan goijjó né, tuñí nuksan hámaká 2 gónta, 2 din, 10 din, 10 bosór baade tuáñr moot héndilla. Tuñí kiyóre guli maijjó, tuáñre ezzone guli mariyóre zaibói. Tuñí kiyóre uñijjó, ar ezzone tuáñre uñriyóre zaibói. Duizone uñribo faille. Hé hísabor uore baki aró bout hotá, duniyabi hotá beci. Nizoré nize kimot buli no buzó dóile ar zone tuáñre kimot banai di no faribó. Sure, sure, suroré hoódde. Hók hotá hoó, ya wan ero. Ehón faraide Rohingya social platform or mazé aiyóre hotá hoidde. Rohingyattu beci platform or uore ham gora fore. Rohingyar platform ziyán asé, iín hala, héçe mucokkol foida ói zagói manúic. Tara tara ki foida ói zagói, doilla bodoilla, kissú hala, kissú dola, kissú baitta, kissú báñga, kissú lamba, foida ói zagói manúic. Kiyá Rohingyar platform ziyán asé, yían sodor bodor. Éilla zodi Afgani plate óile lal lal fuain, Mogoribi plate óile lal lal fuain, lamba lamba fuain, lamba lamba cúndor cúndor fuain. Keén? Rohingya plate or mazé ekku fuain nái. Toi Rohingyattu beci mon platform or mazé ham goríbolla buli óre. Beci mon, mogor éçe só, sure suroré hoódde ókota hoó. Yían añár hotá no, uggúa doñr cáire hoódde hotá yían. Sure suroré hoódde ókota hoó. Fiçór dara uzu gorí felim. Noóile aijja. Zibá baza, ehónor douror mazé baza yódde fuain biyar. Yá solodde thaim ibár mazé baza hoódde Koriyattú, Cinottú, dase especial fuain ókkol kis bori bori beser. Koriyattú, Cinattú fuain ókkol kis bori bori aníyore beser. Fuain iínoré ziín hodún beçiyain baza. Baza motolob Allaye nodile bondaye hontí dibo. Bangladecót Delwar Hosén Saadi sábe hoóman godal mas kulor lok óiye na. Eddin dudin aní zaiyóre zodi godal mas kulor lok dóile godal mase fua dibo. Hotá héçe no, hotá óilde Rohingyar sitara mitara platform or mazé. Tóile kis bori aníyore fuain ziín aner, Rohingya ók, oinno koum ók, hé koum ók, hé koum ók, aníyore beçiyaindóre fuain der. Ótoba bafottí, ótoba beçattí, noóile beçittí, honó zonottí betal ónor zoriya, yá duní zonottí betal ónor zoriya fuain noór. Kis bori ziín fuain aner, fuain ín feçot mazé, maar feçot dile, zar feçot óbou goi. Kuñiror feçot dile kuñir boni neeler goi, maincór feçot dile manúic boni neeler goi. Te hé hísabor uore uitarattí zottót duní zonottí bezuit, dattore dui, daiyore foicá hori zaá asé taá loi félaiye, ítarattú fua uggúa loibi né duwá loibi buli hoi fua duwá dhali diye, yá uggúa dhali diye maar feçot, fua ibá dhoóñr ói neille uzu uzu Cina, Koriya. Cina, Koriya, Taiwan, Thailand, héndilla mikká. Toh hoitó saidde zarattu nai, hítara udaijja fuain óile biyar. Komse kom udár gorí aní ar zonottú enke eçe gór bañzai, ó gom hoddúa gór bañzar goi. Udár gorí aní óile biyar. Rohingyar platform ziyán asé, yián de uggúa bazo no, cóñciyo no, dóñraiyó no, bolotó no, gaiyó no, íbar dhílla mikká. Lelem baiccá hoó deri Rohingya hotár mazé yíanoré. Lelem baiccá en hoó deri, beçó no, beçiyó no. Íba kiccú gorí no fare. Rohingyar platform zibá asé, íba beçó no, beçiyó no, íba kiccú gorí no fare. Húnikiye zodi kiccú gorí fare buli hoiyóre, hén, ten, ham, tam, honó mikká, YouTube channelot góliyóre zodi seder beder hoódde óile, iín sure suroré hoódde, hók hotá hoó. Gorí fare en hoódde óile, no fare. Endilla zará niki hítararé ham yían gorí diyé, yían iín goríbolla gorí diyé de no. Baza mikká goríyoré uggúa, thenka diya mikká goríyoré banai aijjé de. Honó din zorurot foille hoódde yían tulóta bañdíyoré zaiyum, noóile íba durot táibo. Táite, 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 honó din gula dóillo, dóillo. Ab noóile Koriya, Cinattú, Amerikattú aníyoré fua uggúa, duwá loibóle, uggúa loile, íba diyoré hínguri loi zaiyum. Noóile íba durot tók. Íbar system héndilla. Amma zodi híbaye ham goríyoré, fua biyaiyóre, gór furai dibo hoódde, nati futi dekíba hoódde, iín misá hotá. Íba beçó no, híba beçiyó no, híba óilde uggúa lelem baiccá. Étella hoóidde sure suroré hoódde ók hotá hoó. Mani añára ham goríyum, ibár uggúa beci dhoóñr Kissú beci endilla, beci ondilla, beci ibá uggúa, ibá beci assan súñi ibá yián hoódde óile iín namumkin, nabiccác. Bal, thaim asé, gob dibar hoibar zaibói. Añára honór zoriya na tarár izzot zaibó, añára honór zoriya na tarár izzot baribó. Illa zodi se dhakedde óile zaiyóre fusár asár gorón, rifuzire keén gorór, iín ítarar ham no. Ítara iín hoói no fare. Hoilé ítara boón sain funde uggúa diyé thíp, théng uggúa diyé, áte uggúa diyé, nake uggúa diyé. Ítara iín rifuzire keén gorór, RSO re keén gorór, RSA re keén gorór. Bewakuf ókkol ziín asé, bewakuf. Ziínore bekuf hoóde uggúa hotá, híba uzu lofzor mazé hoói felaiyó, fonná foriyóre hoiyó de no. Bewakuf hoóidde, bewakuf ziín asé, iíne zaiyóre héçe zai iín fusár gorér goi. Rifuzire keén gorér, Rohingyare keén gorér, ar keén gorér, dhail keén gorér, dhail keén gorí fador, moris keén gorí kuçor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.